is this person? Hey, Angela Nwosu. You don tey wey you come my studio. Wetin happen? I no dey see you again. Abeg sit down. Wetin carry you? What information do you want to bring to us? Even if your boyfriend break your heart, you're going through heartbreak, be crying and be eating. You understand? Jesus! What of person wey dey collect him money? As I dey now, person dey owe me, person collect my money, e no wan give me. Eh? And since morning I never chop. Wetin you wan tell me now about it? Even if somebody collect your money, just dey chop, dey eat, dey chop, dey complain. Huh? Angela Nwosu, this one you come this my studio today, you come dey say make I dey chop, even if I dey pain, even if anything dey happen, make I dey. That chop go make me happy? Person wey no get money, na the chop go make am happy? Di gị ada ala gị ọfụma. Na-eri nri na-ekwu ya. You know, dey chop, dey think am. Will you keep quiet? Why did you take such decision? Because you see this life, na wetin person chop, na belle carry. Huh? Angela Nwosu, abeg. What of person wey im mama or im papa kpai? The person wey suppose to dey in pain dey cry, dey mourn im papa and mama. You say make the person still dey eat. No matter what you are going through, eat. Always eat, no matter what. Angela, Angela Nwosu. God have But this your catfish, e dey enter my eyes o. Eh? You come my studio today, come carry catfish. Eh? As I dey talk now, I dey swallow my saliva. Wetin now? Eh? Wetin? No be say you bring my own. I no want, I no like am. But don't forget o, don't ever give up. Don't give up. You understand?